Mapapadapit ang istorya kay Pay Picoy Kulatoy. Si Pay Picoy, alias Kulatoy. Ang istorya niya mga panggigo siya ning problema. Ang problema ni Pay Picoy, may pigi-ilusyonan siya. Ini si Pay Picoy, may pigmamati ini. Dahil niya aram kung ano ang sa iyang namamatian. Pero, ang sintomas dakan sa iyang namamatian, sige niya daang atot. Kumbaga, sa madaling sabi, si Pay Picoy, naparaatot. Dapat pala iyong ang bansag ni Pay Picoy, naghagad siya ng advice duman sa amigo niya. Sabi ni Pay Picoy, ngaya padi, padian maray nagibughon. Tama pa siya ako duman sa sakuyang pig-ilusyonan na si Bernadette. Padian maray nagibughon. Tas sige ko kayang atot. Dahil mapugulan eh. Dahil mapugulan. Sobrahan gayon, nagkakakaning 3 colores na kamote. Pigdangog man si Pay Picoy kan sa iyang amigo. As in, pigtawan siya nin mga diskarte kung paano ang mga placing na pag-iilusyon. No. Sabi ka sa amigo ni Pay Picoy, ay padi, ang gibuhon mo. Paglaog mo duman sa harong na Bernadette, magatukaw ka duman sa bangko padi na igwaning ido. Sa irarom kang bangko, ha, dapat may ayam. Tanganin na pag kumbaga, naibuga mo na ang kunyan, ang preparones sa Los Cañones mo. Pag naibuga mo na yan, pag naibuga mo na sa imong mortar. Ang hunaong kaya ni Bernadette, suido. Bakit tayo lang yun naman sa may baba kang bangko eh. Di yun, nagtubod man na si Pay Picoy mga pangga. Di yun na, patuya-tuya na, nagdumana sa harong na Bernadette, mapasyar na, maakyat ng ligaw. Garanot ng barilipot si Pay Picoy mga pangga. Taday niya aram kung noarin mabuga ang kanyon. Bati man ni Pay Picoy si Bernadette. Bernadette, marhay na pagkabanggisa sa imo. Yan na naman ako dito sa indong residensya. Para pasyar lamang. Dayo, pinatukaw daan ni Bernadette. Ay, sige na, tabi, Picoy, tukawin na dyan sa tukawan. Pinili daan ni Pay Picoy mga pangga. So, bangko duman, sakto, may ido duman sa irarong bambusit na, tukawan, mga tugang, ang tukawan. Ngayon, mga 2 minuto daan mga makalipas mga pangga, uminabot na ang kinakatakutan ni Pay Picoy. Bigla dang Kang nagkaatot si Pay Picoy yung mga pangga, sabi ni Bernadette, Brownie, hali dyan. Hali dyan. Deyo, ugmahon si Pay Picoy. Ugmahon. Talagang effective talaga sutuklo kang padihong ko. Mga piraminuto naman na makalipas sa mga pangga, sunod-sunod da, sabi sa emo. O nga nagkaatot na naman yung pangaduang beses si Pay Picoy. Di, si Manay Bernadette da, ayaw pa duman si Ido. O, pigpahali, giraray, habang maghali kang Ido eh. Sabi ni Bernadette, Brownie, humali ka dyan. Humali ka dyan. Habang maghali ka sa Ido, o di, salbado, absuelto si Pay Picoy na naman. Ngunyan, sa pangtulong beses, mga tuga. Na nagkaatot si Pay Picoy, dumana na waraan sa iyang kabuenasan. Medyo minalas-malas na. Nagkaatot na da si Pay Picoy mga pangga, makusugon da gayo. Sa sobrang kusog da mga pangga, so mga kawayan duman sa bambusit na natutukawan ni Pay Picoy, dagaro da magkagarabot sa pako. Ngunyan, sabi ni Bernadette, Brownie, atang humali ka dyan. Humali ka dyan, tabakara at dyan, matapuyasa ka. Humali ka dyan, Brownie. May tapuyas na. May tapuyas na. May apgi. Thank you so much, Pay Essential Pombo, sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, invento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po invento sa naday po sinasadya. Alright?